Çoq şey aytmaycam, elbet, çoq vaqtıñıznı almam, amma nasıl sualge cevap qıdıram özüm içün ve siz, siz belki maña yardımcı olursıñız dep deyim. Bu yazı inkişafında, yazı deñişiminde bir mantıq olmaq kerek, mence. Bir mantıq olmaq kerek. Yani boşuna olmağandır ya, bir vaqıtları bir yazını qullanğan halq Soñundan başqa bir yazığa keçti. Soñundan daa bir yazını aldı. Soñundan daa yañı yazısı peyda oldı ve eñ soñu şimdi özü, demek, özüne daa bir yazını talap ete. Boşuna olmağandır. Eger biz tüşünip baqsaq, biz eñ az qullanğan yazımız qaysı edi desek, elbette, Latin yazısı dep cevap berecekmiz. Kerçekten de öyle. Bazı yazılarnı biz biñ yıl qullandıq, bazılarını 70 yıl. Eñ az qullanğan yazımız qaysı edi? Latin yazısı. Ve kene de bugün biz onı talap etemiz, kene de onı böyle bir öz yazımız yapmaq isteymiz. Mence, bu, bu şeyde bir mantıq olmaq kerek ve bu mantıq, elbette, yazımıznıñ tarihınen bağlı ve tek yazımıznıñ tarihınen degil, belki de halqımıznıñ böyle bir umumiy tarihınen bağlı. Onıñ içün bu mevzunı almağa istedim ve sağ olsun Tair oca, razı oldı, dedi, buyurıñ. Elbet, yani böyle bir qısqa eki ders şeklinde olacaq. Yani bu eki ders içinde er bir sualge cevap bermege mümkün olmaz, bunı pek yahşı añlayım. Ve onıñ içün de siziñ de yardımıñızğa muhtacım. Sağ olsun ocalar da mında qoşuldı. Elbet, ocalar ögünde daa eki qat daa qıyın olacaq. Amma ne ise, beraberlikte, demek, bir şeyler yaparmız dep tüşünem. Demek, menim derslerimniñ adı Qırımtatar yazısınıñ qısqa tarihı. Men. Azırlanğan adam, azırlanan alimim Seyit Yahya dep yazam, latin yazısınen. Bu şekilde daa ziyade degilek, latince yazılğanda. Dersni eki qısımğa bölmege tüşündim. Öz dersimni birinci qısım demek, eski yazılarımız, eski yazılarımız ve ekinci qısım, Bu endi daa yañı, biz bir millet olaraq, bir halq olaraq qullanğan yazılarımız. Ve bu yazılar, demek, bu yazılarnıñ bugünki problemaları degen bir mevzu olacaq. Ekinci dersimiz öyle olacaq. Ekinci derste belki daa ziyade latin yazısı aqqında aytacaqmız. Latin yazısınıñ Ne içün kerekligi aqqında aytacaqmız ve onıñ, demek, böyle ömürge keçirilüvinde nasıl problemalar çıqqanını ekinci derste aytacaqmız. Şimdi ise daa ziyade tarih aqqında aytacaqmız. Biz qırımtatarlar olaraq, qırımtatar halqı olaraq bizim ecdatlarımız nasıl yazılarnı qullandı ve o yazılar bizde, yani bizge nasıl tesirler yaptı, bizni nasıl deñiştirdi, deñiştirdi, nege ketirdi, böyle bir Bugün böyle bir sualge cevap bermek isteyim. Demek, Qırımğa ve Qara deñiz şimaline türkiy halqlar ve qabile birlikleriniñ kelip yerleşüvi. Elbette, yazı degende, başta biz neni tayin etmek kerekmiz? Biz kimmiz? Aqlıñızdamı, Ablâkim İlmiyniñ bir personajı, baş qaramanı Sündüs küzgü ögüne çıqtı ve o da bir sual soradı özünden, Men kimim? Bugünden soñ, bundan soñ men mıtlaqa tapmaq kerekim, men kimim dep. Bizler kimmiz? Ne içün biz türkiy halqmız? Çünki şimdi bizim halqımıznıñ içinde türlü-türlü laflar bar. Biz Skiflerden qaldıq, biz greklerden qaldıq ve ilâhre. Amma kimden qalsaq qalayıq, tilimiz türkçe, türkiy til, türkiy tillerden biri, daa doğrusı. Ve oña köre biz türkiy halqmız. Ve onıñ içün keliniz baqayıq, nasıl türkiy halqlar, ne vaqıt halqlar ve qabile birlikleri. Mında qabileler de keldi, amma daa çoq böyle bir qabilelerniñ birleşmeleri kelgen edi ve yerleşken edi. Kimler edi, ne vaqıt kelgen edi? Elbette, eñ eski böyle iskitler, iskif, yani skifler deyler olarnı, milâttan evel yedinci asırdan. Milâttan soñ üçünci asırğa qadar bu çöllerde olar belli. Bizim Qırım çöllerinde, Qırımnıñ tışındaki çöllerinde belli. Soñunda bir sual işareti köresiñiz, yani ne içün onı qoydım? Ebet, iskitler etrafında pek çoq dava bar. Bular türkiy halqmı, yoqmı? Sovet iliminde, misal içün, olarnı er vaqıt iraniy bir halq olğanını ayta ediler ve ale daa da aytmağa devam eteler. Misal içün, şimdi Tallinn universitetine barsañız, tarih derslerine kirseñiz, er yerde sizge aytalar, iskitler, bular iran, iran tilinde laf etken, yani iran tillerinden birinde laf etken bir halq edi. Amma, amma, elbette, Buña qarşı çıqqanlar iskitlerniñ türk olğanını isbatlağan, türkmi, prototürkmi, yani böyle isbatlağanlar da bar. Ve bu eki tarafnıñ da delilleri tam bir qatiy, yani böyle endi inandırıcı ve öyle bir inandırıcı ki, asıl da inanasıñ ve başqa şeyni asıl da tüşünmeysiñ, yani o derecede degil. İraniy halq degenlerniñ delillerini baqqanda, Mıtlaqa iraniy decegi kelmey, çünki anda pek çoq böyle bir qusurlı yerler bar. Mıtlaqa türkiy degende de, elbette, mında da bir çoq böyle problemli yerler bar, onıñ içün sual işaretini qoydım. Er alda, men oquğan şeylerime, bilgilerime köre, bularnı türkiy ola bileceklerine inanam. Yani olğanlarına degil de, belki ola bileceklerine inanam ve soñ, elbette, derste bu hususta biz daa laf etecekmiz. Dörtünci ve onuncı asırlar arasında bir sıra türkiy halqlar keldi. Bazıları Qırımğa, bazıları Qırımnıñ tışında bu Qara deñiz şimalindeki çöllerge. Hunlar, alanlar, bulğarlar, köktürkler, hazarlar, ğuzlar, macarlar, peçenekler. Bular, demek, eñ büyükleri, eñ közge çarpqan soyları. On birinci asırda endi qıpçaqlar peyda oldı. Olarnıñ esas böyle eki büyük gruppaları, sarılar ve tumanlar. Ve qıpçaqlar endi qırımtatar halqınıñ böyle etnik temelini qoyğan bir qabile birligi sayıla. On üçünci asırda cenüpten selçuklar kele, selçuklular. Ve şimal tarafından eski qıpçaqlarğa bir de şarqiy qıpçaqlar qoşulalar. Moğol hanları yolbaşçılığında bu yerge şarqiy qıpçaqlar keleler ve bu öyle de qıpçaq toprağı olğan, daa ziyade qıpçaq toprağı ola, çünki qıpçaqlarnıñ sayısı daa ziyade arta. Ve böyle etip qıpçaq tili, yani nasıl aytayım, qıpçaq şivesi Qırımda esas ola deye bilemiz. Ve on beşinci asırdan başlap, bilesiz, 1475 senesi, 1475 senesinde Gedik Ahmed Paşa Mangup qalesini elge keçirdi, Kefeni aldı ve böyle etip bizim yalı boyumızda türk sultanlarınıñ topraqları peyda oldı ve Anadolu türkleri başladılar mında kelmege ve böyle etip bizde Oğuz elementi, yani Selçuklulardan soñ daa ziyade quvetleşip başladı qayda? Yalı boyunda. Devam etemiz. Şimdi qırımtatar yazısı tarihınıñ devirleri aqqında aytacaq olsaq, bir nasıldır bir tasnifini teklif etmek keregini tüşündim yani. Tüşündim, tüşündim, nasıl tasnifini teklif eteyim deyip, ay, olsun böyle dedim. Qırımtatar halqınıñ ecdatları qullanğan yazılar devri, on ekinci asırğa qadar. Yani bizim ecdatlarımız bar edi. Olar daa qırımtatar degil ediler, belki peçenek ediler, belki qıpçaq ediler. Amma olar bizim ecdatlar edi artıq, ya da hunlar. Ve olar belli bir yazılar qullana edi. Ve soñ biz endi qırımtatar oldıq. Belli bir zamanda endi bizge dediler qırımtatar. Belli bir zamanda. Biz qararnen, men qararnen onı on üçünci asır dep qoyam, qararnen. Yani bizge endi artıq dediler qırımtatar. Amma bu tarih, bu asır elbette deñişe bile. Yañı bir şeyler açılsa, yañı bir, misal içün, biz bilemiz qıpçaqlarnıñ terkibinde tatar degen qabile bar edi. Biz bilemiz Sudaq diniy kitabı bar, yani Sinaksar deyler onı, şu Sudaq diniy kitabınıñ kenarlarında yıllar devamında şu Sudaqta olıp keçken şeyler qayd etile edi. Cümleden, şu Sudaqta yaşağan adamlarnıñ adları yazıla edi. Misal içün, Paraskeviya Tatarka, baqıñız, on üçünci asırda Paraskeviya Tatarka, yani tatarlar bar demek. Yani, ve, elbette, böyle yañı bir şeyler tapılsa, qıpçaqlarnıñ bir tatar qabilesi olğanını bilemiz. Öyle bir yañı bir. bir şeyler açılsa, elbette, biz korrektirov kirsete bilemiz böyle. Ve böyle eki devirge böldim, birer-birer añlatmağa qarar berdim. Ve başlayıq, qırımtatar halqınıñ ecdatları qullanğan yazılar devri, on ekinci ya da on üçünci asırğa qadar deymiz bu devirni. Ne içün on ekinci ya da on üçünci asırğa qadar? Tek qırımtatarlarnıñ adı birinci kere on üçünci asırda ya da on ekinci asırda eşitilgeni içün degil de, belki de bizim böyle bir Yusuf ve Zuleyha adlı bir edebiy, edebiyat böyle bir abidemiz peyda olğanınen de bağlamaq mümkündir bu devirni. Ebet. Nasıl yazılar bar edi? Keliñiz olarnı sayıp çıqayıq ve soñ birer-birer talil eteyik. Birinciden, eñ qadimiy yazılar ve biz oñı iskif yazılar dep aytamız ve bir de sual işareti qoyamız. Ya aceba iskiflerde yazı bar edimi? Gerodot balaban-balaban kitap yazdı, içinde iskiflerge, misal içün, bir talay yer ayırdı iskiflerge. Amma içinde bir, yani yazı aqqında bir söz bile aytmay. Eger Gerodot, yani özü iskiflerni özü körgen, iskiflerni bilgen adam, olarda yazı aqqında bir şey aytmasa, bizim iskiflerde yazı olğanı aqqında aytmağa aqqımız barmı? Onıñ içün sual işareti qoyamız. Ekinci, Hunnu yazısı. Onı aytacaqmız. Köktürk yazısı, bu belli. Hazarlar ve bulğarlarda Köktürk yazısı. Bu da belli bir şeyler. Onı da ayrıca qayd etecekmiz. Ve qıpçaqlarda Köktürk yazısı. Aceba bar edimi, yoq edimi, bunı da laf etmek kerekmiz. Bu şeylerge cevap berecekmiz. Ebet, başlarmız skiflerden. Biraz yaramay körüne, eñ qadimiy yazı iskif yazısı. İskifler, bilesiz, Qırımda on üç, üçünci asırğa qadar yaşadılar ve alimlerniñ fikirlerine köre, bu Aqmescitte Neapol Skifskiy, bu skiflerniñ soñki paytahtı, eñ soñ devirde olğan paytahtı ve bu paytahtnı Skandinaviyadan kelgen got qabileleri yıqtılar, deyler. Yahşı, işte, iskiflerde yazı olğanı aqqında ne ayta bilemiz? Bar dep aytmaq mümkünmi? Yani aqqımız barmı? İşte deliller. Bar dep tahmin ete bilemiz, tahmin ete bilemiz. Böyle kene de qatiyen bar demege aqqımız yoq, amma olmaq mümkün edi deymiz. Ne içün? Eki şey belli. Misal içün, 1970 senesi Esik qurğanında, ya da onı Issıq qurğanı deyler, bu qurğan Alma-Atağa 50 kilometr uzaqlığında, Qazahstanda, zemaneviy Qazahstanda, anda, demek, qazah arheologları altın urbalı adamnıñ mezarını açtılar. Altın urbalı adamnıñ mezarını açtılar. Onıñ, biraz internette problema bar edi de, resimini yerleştirmedim, amma kelecek nede sizge onıñ resimini de köstererim. Elbet, bu adam, alimlerniñ fikrine köre, demek, 16 yaşında bir yigit edi. Üstünde, demek, altın bir qumaştan yapılğan bir urba, amma o qumaştan yapılğan urba üstünde türlü-türlü altın şeyçikler tikilgen ve bütün urbası sanki altından. Em böyle bir, nasıl aytayım, Bucaq degil, er alda çekme kibi bir şey, böyle qısqa bir urba ve başında da bir qalpaqqa oşağan bir şey, böyle uzunca qalpaq. O da, o da ekisi de, ekisiniñ üstünde de böyle altınlar tikilgen. Ve bizim içün, amma biz yazı aqqında aytamız, altın aqqında degil, ve bu qurğan içinde, bu mezarlıq içinde kümüş çanaq tapıldı. Kümüş, kümüş çanaq içinde amma Orhun elifbesine oşağan bir elifbenen Eki satır yazı yazılğan edi. Yani 30 qadar arif. 30 qadar arif. Ve alimlerniñ fikrine köre, bu yazı, demek, beşinci ya da dörtünci asırlarda yazılğan edi. Beşinci, yani milâttan evel başlarsız, milâttan evel beşinci ya da dörtünci asırlarda yazılğan edi. Ve bu mezar da, yani tamam bu devirlerge ait, dep tüşüneler alimler. Eger bu kerçekten de öyle olıp çıqsa, büyük ihtimalnen bu, demek, qurğan ya Sak, ya da Saka deyler, halqına ait, ya da Massaget degen halqına ait. Amma bu em Saka, em Massaget halqları em Gerodotnıñ malümatlarına köre, em başqa, ya, misal içün, şu İranda tapılğan. İran padişahlarınıñ eski yazılarına köre, em Saka, em Massaget halqları, bular aslında skif halqınıñ qısımlarıdır. Ve Qırımdaki skifler, bular şu büyük bir birliginiñ, skif birliginiñ tek bir qısmıdır, ğarbiy qısmı. Esas qısmı amma tamam şu Qazahstan çöllerinde yaşay edi. Tamam olarnıñ merkezi o edi. Demek, merkezde Er alda, yani e, böyle bir yazı tapıldı, böyle bir yazı tapıldı ve bu yazı, kene de aytam, Orhon elifbesinen yazılğan yazılarğa oşay. Ve ondan ğayrı, ekinci asırğa ait beş arifli bir yazı tapılğan edi, bu da Tyan-Şan dağlarındaki Qurday degen yerde tapılğan edi. İşte mına bu eki delil tek bar bizde şimdilik. Ve olarğa köre biz ayta bilemiz, skiflerde bir yazı olmaq mümkünligini, yani olmaq mümkün bir yazı, ve bu yazı da, onı da alimler tasdıqladı, isbatladılar, bu yazı tamam Orhon yazılarına oşay. Devam etemiz. İşte, mına. Qayd eteyik onı ve keçeyik. Ekinci böyle bir büyük grup Qırımğa kelgen, Qırım çöllerine kelgen ve bu yerde demek öz, men bilesem, böyle bir medeniy tesirini, medeniy bir tesir etken, yani bu yerdeki halqqa, bu yerdeki medeniyetke, yani böyle bir tesir etken ekinci halq bu Hunnu halqı. Bu medeniy bir halq edi. Medeniyeti bayağı yüksek edi, añlaşıla, çünki soñki zamanlarda, misal içün, olarnıñ bu çöllerde, sahralarda qurğan büyükten-büyük qaleleri tapıldı. Yani çamurdan qura ediler ve bu şimdi, yani bugünki künümizde bu çamurdan qurulğan qalelerniñ duvarlarını yıqıp olamaylar, yani kesip olamaylar, o qadar qattı-qattı qura ediler. Nasıl yapa ediler, türlü-türlü fikirler bar, misal içün, başta qurıp, soñ yaqa ediler, deyler, yani odunlar qoyıp yaqa ediler, öyle etip olar taş kibi ola edi eñ soñ ve öyle şeerlerde, nelerde yaşay ediler, deyler. Neyse, hunlarda, hunlularda yazı aqqında nasıl malümatlarımız bar? Birinciden, ebet, Attilanı er kes bile, Hunlar Qırım çöllerine birinci kere qararnen 375-nci yılda keldiler. Şimdi bu raqamlar biraz tüzetile, deyler biraz daa keç, 390-ncı yıllarda. Amma er alda, yani bütün kitaplarda, eski kitaplarda 375 dep yazıla. Ve, demek, dörtünci asırnıñ soñunda Qırımğa keldiler. Qırımğa kelip, o zaman Qırımnıñ Keriç yarımadası ve şimdiki Rusiyeniñ Taman yarımadası, olar episi beraberlikte nege kire ediler? Bosporskaya tsarstvo, yani Bospor qırallığımı, ne deycemiz, çarlığımı, öyle bir devletke kire ediler ve hunnular bu Bospor devletini zapt etip, Qırımğa kirdiler. Atta Qırımda, misal içün, bu Keriç taraflarında yaşağan bazı hunnularnıñ adları bile belli. Misal içün, bir Grot degen ya da Gort degen bir hunnu beyi yaşağanı aqqında aytalar menbalarda. Ve onı, demek, türkologlar deyler, bu Gort ya da Grot aslında qurt edi deyler. Ki, böyle yanlıştır. Biz bunı tayin etmek içün bunda toplanmadıq. Yalıñız ne aytacaq olamız, yani Attila, yani hunnularnıñ ükümdarı ve onıñ yanında kâtipler bar edi, yazıcılar, olar bir şeyler yaza ediler ve oña yazğan şeylerini de oquy ediler. Ve bu yazılar da olarnıñ yazı edi, yani hunnularnıñ yazı edi. Prisk da Bizans elçisi edi, yani onı mahsus anda Attila yanına yollağan ediler. Eger siz Attila aqqında, yani şu pek çoq filmler çıqarılğan, pek çoq böyle bir belgesel ya da vesiqalı filmler çekilgen, eger baqsañız, anda Priskni de köreceksiñiz, Attilanı da köreceksiñiz ve belkim oquğan şeylerni de körersiñiz. Bu şey bar edi. Ondan ğayrı, hunlarnıñ yazısını olardan soñ aman-aman asıl da deñiştirmeyip, Dunay bulğarları da qullana ediler. Yani böyle malümat da bar. Yani hunlar Avropadan Ğarbiy Avropağa ketti, soñra Ğarbiy Avropadan qayttılar. Episi qaytmadılar tabiy, anda qalğanlar da oldı. Ve olar qaytqan soñ Avropada amma Dunay bulğarları qaldı. Ve olar hunlarnıñ. qaytuvından soñ şu yazını, hunnularda olğan yazını kene de qullana ediler. Ve bu yazı da tamam runik degenimiz, yani Orhon yazısına oşağan bir yazıdır. Ve bir de, bilesiz, yani hunnular aqqında eñ çoq malümat Bizans kitaplarında, eski kitaplarında, tarih kitaplarında ve Çin yılnamelerinde, menbalarında eñ çoq malümat berile. Ve bir yılnamede, yılnamede uyğurlarnıñ ataları olğan, yani ecdatları olğan Kao-Kü adlı qabile yazıda hun yazısını qullana ediler, dep aytıla. Hun yazısını qullana ediler. Demek, hunlarda yazı bar edi. Demek, olar yaza ediler, yazını qullana ediler. Ve bir çoq böyle malümatlarda tapılğan şeylerge köre, bu yazı kene de Köktürklerniñ yazısına oşay edi, deyler alimler. Köktürk yazısı, elbette, siz bilesiz, onı işte sizge nasıl bir yazı olğanını. Mında, elbette, bazı biz daa soñundan aytacaqmız, bazılarıñız, elbette, ögrengendirsiz, amma şimdi tapsam, yani oq yardım etseñiz. A, işte, mına bu oqqa diqqat etiñiz, yani oq ya da. Oq degen arife diqqat etiñiz, çünki onıñ aqqında aytacaqmız, onıñ resimi olmaycaq. Ebet, böyle bir yazı. Bu yazı Köktürklerde, misal içün, Qırımda, bütün dünyada degil de, Qırım bölgesinde altıncı-yedinci asırlarda qullanıla edi. Soñundan Köktürkler mından kete ve yerlerine kim qala? Hazarlar qalalar. Ebet. Bu Köktürk yazısınıñ peyda oluvı aqqında türlü fikirler bar, hatta mına böyle bir şekiller çizile, eger diqqat etseñiz, mına Orhun yazısı aslında Pehlevi yazısından peyda oldı dep tüşüneler, o da öz nevbetinde farsiy, aramiy, yani bilesiz, İranda öz yazısı yoq edi, olar aramiy yazısını qullana ediler, aramiy yazısı da bu sin, yani sin şimdi. Sami, yani Sami ya da Sami, doğrusı, Semiti degen halqlar bar edi Arap yarımadasında. Olar olarnıñ yazısını qullana ediler ve tilini aynı zamanda. Yani İranda şu kserksler, dariyler, olar İran tilinde laf etmey edi, devlette, saraylarda, amma böyle aramiy degen bir halqnıñ tilinde laf ete ve olarnıñ yazısını qullana edi. Ve o zaman bu, demek, eñ çoq böyle yayılğan bir yazı edi. Ve deyler ki, bazı alimler bu Orhon yazısı bu Pehlevi yazısından peyda oldı, ya da bazıları Pehleviyni aytmaylar, aslında doğrudan Aramiy yazısından peyda oldı deyler. Amma er kes bunen razı degil. Misal içün, misal içün, Bartold bu hususta böyle ayta, men rusça oquyım sizge, çünki tercüme ettim, amma başta bir añlaşılmaz dep qorqam. İsteseñiz soñunda qırımtatarca da oqurım. Böyle ayta, Türki, po-vidimomu, ne tolko zaimstvovali gotovıy alfavit, no pribavili k nemu nekotorıye novıye znaki. Naprimer, znak dlâ peredaçi zvuka ok, men sizge köstergen edim. Ili uk, predstavlâyuşiy izobражение strelы, po-turetskiy ok. Sverh togo, alfavit byl prispособлен türkami k fonetическим особенностям своего языка, особенно к закону звуковой гармонии. Вследствие этого, самый старый из тюркских алфавитов в то же время должен быть признан самым совершенным из алфавитов, когда-либо употреблявшихся турками. Можно, можно думать, что этим алфавитом писали много и помимо надписей, в надписях, составленных от имени хана одним из членов ханского рода, mında Qultegin yazısı aqqında aytıla, biz Qultegin yazısını Qultegin yazısını talebelerine keçemiz, belki biledirsiniz. Из членов ханского рода орфография строго выдержана, более строго, чем в надписи, принадлежащей к турецкому государственному деятелю Тургуку, сподвижнику и министру трех ханов. Слог и выражение надписи заставляют полагать, что состояние культуры народа было не так низко, как можно было ожидать по обстановке кочевой жизни. Хан даже приглашает весь народ читать оставленные им надписи, чтобы вспоминать как о своих успехах, так и, не, и неудачах, вызванных его преступлениями против своих ханов. Yani, mında ne ayta? Han, yani qağan, yazıda öz halqına, budunına muracaat ete ve dey ki, yani oquñız, demek ki. Demek ki, bu halq oquğan halq edi, dey. Ve qoşa Bartold, dey, elbette, er kes oqumağandır, amma mıtlaqa içinde böyle bir oquğanlar çoq edi, dey. Ve bu da neni? Halqnıñ medeniyetini köstere. Doğrumı? İbraim Qafesoğlu da asıl da bu böyle bir tüşüncelerni, böyle bir, nasıl aytayım, asıl asıl oluv shemalarını bütünley yañlış saya ve ayta ki, dey, bugünki dünyada eger biz köktürklerni baqacaq olsaq ve etraftaki halqlarnı baqacaq olsaq, biz bir halqnı körmeycekmiz ki, onıñ elifbesi, Yani printsipine köre, yazılış printsiplerine köre ve şekillerine köre Orhun yazısınıñ şekillerine oşasın. Yani olsun şu iraniy halqlar, yani soğdlular, pehleviyler ve başqaları, olsun ind halqı, o da yaqın anda bir yerde, olsun tibet halqı, yani kimse de, ya da çin halqı olsun, kimseniñ yazısı köktürklerniñ yazısına oşamay. O dey, tek bir yazı bar dünyada, dey, köktürklerniñ yazısına oşağan, o da german halqlarınıñ runları. Amma german halqlarınıñ runları on ekinci asırda peyda ola, demek, tarihiy alâqa yoq kibi körüne. Ebet. Devam etemiz. Ve endi bir-eki abidelerni köstermek sizge isteyim, nasıl yaza ediler, qayerde yaza ediler. Nasıl malzemelerde? İşte, biz bilemiz, böyle bengü taşlar deyler köktürkler, ya da bitik taşlar deyler uyğurlar. Amma böyle ufaq-tüfek şeylerde de yaza ediler, mına böyle bir şeylerde. İşte, bu endi bizge yaqınca Kuban tarafında, yani Şimaliy Kavkaz tarafında tapılğan ve şimdi Novoçerkassk müzeyinde saqlanğan bir Çölmek, üstünde böyle bir yazı bar. Türlü-türlü oqulışları bar, amma er alda, işte, bu da hazarlarnıñ yazısı sayıla. Ebet, başqa, mına, böyle bir kemik bar, buğanıñ başı ve bu yerde böyle bir yazısı bar. Türlü-türlü malzemelerde yaza ediler. Men çoq şey almadım, amma Bu köstermek içün. Kâğıt üstünde de yazılğan yazılar bar. Bu köktürk yazısı kâğıt üstünde de yazıla edi. Ve şimdilik endi unutmayıq. Demek, neni kördik? Skiflerde köktürklerniñ yazısına oşağan bir yazı bar edi. Hunlarda, hunnıñ haqqında köktürk yazısına oşağan bir yazı bar edi. Ve köktürklerde de, yani böyle bir yazı bar edi. Mına, runik yazısı deyler. Belli bir zamanğa qadar qullanıldı. Amma soñundan, soñundan ne içündir türk Dünyasında uyğur yazısı böyle bir keniş yayıldı, uyğur yazısı. İşte, böyle bir, bir qısmı uyğur yazısı aqqında malümatnı, misal içün, cümleden Mahmud Kaşğari özüniñ Divan, Divan-ı Lügat-ı Türk kitabında birinci saifelerinde añlata. O dey ki, böyle añlata, Mahmud Kaşgari öyle dey, Türk lehçeleri esaslanğan ariflerniñ umumiy sayısı on sekizdir. İşte, bular kösterilip töpede. Aşağıda arapça qarşılıqları yazılğan, mında da olarnıñ sesleri kösterile. On sekizdir, dey. Türk yazısı olardan ibaret. Beraberlikte olar Ahuka, Laffa, Sanc, Nazak, Bazr, Şutiyya ibaresini teşkil eteler. Yani bu bütün elifbe mına bu añlaşılmağan sözlernen ifadelene bile. Bu ariflerge arap tilinde elif, ba, ta, sa ve diger arifler doğru keleler ve ondan ğayrı daa daa yedi diger qoşumça arif bar. Olar yazılı şekilde ayırılmaylar, amma sözlerniñ terkibine kireler. Bu nasıl arifler, nasıl seslerni bildireler? Birinciden, qattı b, yani p sesini bildirgen arif. Ondan soñ arap c-si, yani arap c arifi, yani ç sesi. Bu tilde saqil ariftir. E, z ve ş mahrecleri arasında telâffuz etilgen z, yani j sesi, arap f'si, yani v sesi, noqtalı ayn, yani ğ sesi, H ve K mahrecleri arasında telâffuz etilgen K, yani G sesi türklerde bar ve burun boşluğından aytılğan K, yani N. Bu, türk olmağanlarğa telâffuz içün eñ ağır sestir, dey Mahmud Kaşgari. Demek, uyğurlarnıñ yazısı Qırımda ne vaqıt peyda oldı? Uyğurlar mında kelmediler, bu yazı bizge moğollarnen keldi, moğollarnen yani. Moğol hanları Çingiz-handan başlap, özüniñ hızmetine yazı işleri içün, elçilik işleri içün uyğurlarnı ala edi, uyğur bahşilerini. Bahşi, bu din adamı. Bu uyğur bahşileri, olarnıñ bir vazifelerinden birisi, moğol balalarına, moğol balalarına yazı ögretmek edi. Ve olar bu yazını, bu uyğur yazısını Atta moğol tili içün keliştirdiler ve bu bu yazı, yani moğollarda bu yazı, böyle yazı, uyğur yazısı, yigirminci asırnıñ başına qadar qullanıla edi. Yigirminci asırnıñ başına qadar qullanıla edi. Şimdi endi böyle Moğol Halq Cumhuriyetinde kirill yazısı qullanıla ve Çinde olğan Moğol Moğolistanda, Çin Moğolistanında anda Tam malümatım yoq, onıñ içün yañlış aytmamaq içün yahşısı bir şey aytmam. Qırımğa nasıl keldi? Moğollarnen beraber, moğol hanlarınen beraber keldi ve bunı tasdıqlağan bizde bir qaç yazı saqlandı. Misal içün, bunı Toqtamış hannıñ yarlığı. Bu yarlıq 1393 senesi yazılğan edi ve diqqat etseñiz, bu tamam uyğur yazısınen yazılğan bir yarlıqtır, uyğur yazısınen, arap yazısınen degil. Bu yerde nege diqqat etmek kerekmiz? Qırımğa, yani Altın, Qırım Altın Ordağa kire edi ve bu Altın Orda 1300, 1200 başlar, 61 senesinden başlap, 1261 senesinden başlap İslâm dinini qabul etti. 1261. Bu 1393. Qaç? 130 yıl keçti, ya? 130 yıl, yani bular endi musulman oldı. Aslında musulman olğan soñ, arap yazısını qullanmaq kerekler, mantıqqa köre. Amma kene de 130 yıl keçkenine baqmadan, kene de Toqtamış han, Toqtamış han, bilesiz, yani Qırımğa böyle bir yabancı insan degil, onıñ qızı qayda defin etilgen? Bağçasarayda. Bağçasarayda. Qale. E, Çufut Qalede. Çufut Qalede, Bağçasarayda onıñ bir qızı, yani bizim içün yabancı bir kişi degildir. İşte o, uyğur yazısınen böyle bir yarlıqlar yaza edi. Ola bilir, belkim, şu Bağçasaray yanlarındadır edi. Ve ondan ğayrı daa bir Timur Qutluq yarlığı bar. O da 1397 senesi qararnen bir-birine yaqınlar. Kene de, diqqat etseñiz, uyğur yazısınen yazılğan ve Bu yarlıq, demek, Türkiyege barıp tüşe ve Türkiyede de tübünde, yani bunı doğru oqumaq içün tübünden arap yazısınen tercümelerini yazalar. Ebet. İşte, işte bu devir, mına, Altın Orda devri, biz er vaqıt ayta edik, evelden, mına, Altın Orda devrinden başlap bizde Arap yazısı qullanılıp başladı. Amma şimdi, şimdi baqamız ki, bu yarlıqlarğa diqqat etemiz ve añlaşıla, o devirde, Altın Orda devrinde yazıda bir bütünlik, bir birlik yoq edi. Yani, yazıda em uyğur arifleri qullanıla edi, em de arap arifleri qullanıla edi. Arap arifleri aqqında biz kelecek derste aytacaqmız. Ve mında böyle bir sual işareti Doğa. Mına bizde Deşt tili devri yazı abideleri bar. Misal içün, eñ eski qırım-qıpçaq eseri sayılğan Mahmud Qırımlınıñ Qıssa-i Yusuf ve Züleyha destanı. Onıñ, demek, bir nüshası saqlandı deyler, yani Almaniyada bizim ocalarımızdan, ocalarımız içinde böyle bir onı qıdırğan, belkim tapar, belkim Qırımğa ketirer, neşir eter dep tüşünemiz. Amma neyse işte. O, aslında, birinci kere nasıl yazınen yazılğan edi. Ve, elbette, bu yerde bir, ne deyler, analogiya boyunca bir tüşünmek mümkün. Misal içün, Kutadgu Bilik adlı eser Qarahanlı devletinde 1169 senesi yazılğan edi, onıñ üç nushası tapıldı. Üç nushası. Bu üç nushadan eki danesi arap ariflerinen yazılğan, amma bir danesi uyğur ariflerinen yazılğan. Yani, bu yerde neni aytmaq kerekmiz? Altın Orda devrinde Qırımda yazı meselesi, elbette, soñuna qadar çezildi demek daa erte. Qıdırmaq kerek. Soñ Altın Ordada, demek, biz evelden ayta edik, yani böyle kesinlikle, qatiyen arap yazısı, şimdi, elbette, endi eki yazı qullanıla edi. Şimdi qaytamız daa evelki devirlerge. Nasıl neticege kelmek mümkünmiz? Qıpçaqlar zamanına qadar biz Köktürk yazısı qullanıla edi. Yani biz deymiz, böyle bir tahmin etemiz, neler, qıpçaqlar da Köktürk yazısını qullana edi. Aqqımız barmı böyle tüşünmege? Yani, misal içün, menim, bu Nariman Seyityayanıñ, Qırımda Köktürk yazısı qullanıla edi demege aqqım barmı? Ebet, hunnular bar edi Qırımda, belki qullanğandırlar, belki deyim. Ebet, Köktürkler 576 senesi Kerçni zapt ettiler. 576 senesi Köktürkler Qırımğa kelip, Kerç tarafını, yani Bospor devletini zapt ettiler, yani Qırımğa yaqlaştılar. Demek, qullana ediler demek mümkün. Qıpçaqlar qullana ediler. Bu yerde bizge belki Ebu Dulev adlı arap seyyahınıñ sözleri yardım eter. O öyle yaza. O, demek, qımaq, qımaq halqı aqqında öyle yaza. O dey, olarda ind qamışı öse, yani trostnik öse, olar onen yazalar, dey. Olarda ind qamışı öse, olar onen yazalar. Ve, demek, qımaqlar yaza ediler. Şimdi ne yaza ediler, nasıl yaza ediler? Endi alimlerniñ fikiri. Kimaqlar, qımaqlar ind qamışından yasalğan qalemlerni qullana ve altıncı asırdan başlap on üçünci asırnıñ başlarına qadar mevcut olğan köktürk yazısınen yasalar kerek, deyler alimler. Yani olarnıñ tahminine köre, qımaqlar, olar Altay taraflarında yaşay ediler, Köktürk yazısınen yaza ediler. Neniñ üstünde yaza ediler, başqa mesele, amma eger qalem bar, eger qalem bar, demek merekep, yani mürekkep olmaq kerek ve demek ki, kâğıt olmaq kerek, ya da eñ azdan işlengen deri, işlengen deri, pergament deyler yani, yani kitapqa oşağan bir şey. Ve kerçekten de ortalıqta, yani dünyada Köktürk yazısınen yazılğan kitaplar bar, saqlandı yani, bar olar, kerçekten bar olar, Köktürk yazısınen yazılğan kitaplar. Demek, qımaqlar Köktürk yazısınen yazmaq mümkün edi. Amma siz soracaqsız, yahşı, qımaqlar kimdir ve qıpçaqlar kimdir yani. Bu yerde biz bir tayin etmek kerek, qımaqlar aslında bu qıpçaqlarnıñ şarqiy qolu, şarqta qolu, Yani eki qısım bar. Aqlıñızda men aytqan edim, aytqan edim, iskifler, misal içün, bu kim edi? Sakalarnıñ, sak halqınıñ ğarptaki bir qolu edi. Olar bir millet ediler. Yani millet demeyim, yani bir etnos ediler. Qıpçaqlar da öyle. Qıpçaqlar qımaqlarnıñ ğarptaki qolu edi. Demek, qımaqlar bu yerde qamış qullanıp, Köktürk yazısınen yaza bilseler, o zaman ne içün Qırımda, misal içün, Qıpçaqlar, yani bu Köktürk yazısını qullanmaq mümkün degil ekenler. Eger bular bilse, ne içün olar bilmeyler? Çünki olar bir-birine qatnaşa, bir-birinen bağ tutalar, medeniy bağ, ticariy bağ, hususan ticariy, yani bunı ayrıca qayd etmek isteyim. Eger siz bu köçüvler mantığına baqacaq olsañız, bütün köçüvler qaydan-qayda ve ne boyunca keçe? Bu türkiy halqlarnıñ bütün köçüvleri şarqtan, dedik ya, qayda? Ğarpqa olıp keçe, amma ne boyunca? Yani eger men bugün, misal içün, Aluştağa köçmege istesem, men ne yapacam, qayerden köçecem, nasıl köçecem? Men mında bir arabağa, maşinağa oturacam ve perevalğace baracam, soñ perevaldan anda tüşecem ve Aluştada olacam. Doğrumı? Bu halqlar da nasıldır yolnen köçe edi. Bu nasıl yol edi? Bu yolnıñ adı tarihta nedir? İpek yoludır, ya, İpek yolu. Yani bütün köçüvler aslında ticaretnen bağlı, iqtisadiyatnen bağlı. Nasıl bağlı, o başqa yani. Kim kimni quvanen, amma. Bu halqlar bir qısmı köçse de, bir-birinen alâqanı bir vaqıt coymaydılar, çünki ticaret devam ete. Yahşı, siz aytırsız, aydı, tahminiñiz bar, tahmin ete bilesiz. Ya Qırımda içün malüm bir dane yazı, yani bir dane ne tapıldımı, bir runa bir yerde tapıldımı? Ebet tapıldı, ebet tapıldı, bunı aytmaq kerekim sizge. Bizde eñ azından eki böyle bir run yazısınen yazılğan abide belli. Olardan birisi, demek, Qırımda Sudaq qalesinde tapılğan edi. Qırımda Sudaq qalesinde kemik üstünde, yani kemikten yapılğan bir süngü üstünde runik yazısınen yazılğan 17 arifli yazı bar. 17 arifli, yani 17 arif bar. Ondan ğayrı, bir de Sarıqaya degen bir yerde, Qırımda Sarıqaya degen yerde daa bir yazı tapılğan edi. Yani Qırımda da bu yazılar bar. Olarnı yaramay qıdırdılar, o başqa bir, yaramay qıdırdılar. Amma olar bar ve olarnı belkim daa qıdırmaq kerek. Ve netice böyle, yani bugünki aytqan şeylerimniñ neticesi böyle. Demek, Altın Orda zamanına qadar qırımtatarlar ve olarnıñ ecdatları esas olaraq eki yazı çeşitini qullana ediler. Birinci yazı çeşiti bu runik yazısı, onıñ variatsiyaları ola bile, misal içün, iskifler zamanından berli runik yazısı qullanılmaq mümkün edi. Elbette, şimdilik o, bu menim aytqan sözlerimni red etmek, yani tasdıqlamaqtan daa qolay, çünki qolumızda bir şey yoq. Amma olmaq mümkün edi, deyim, yani, olmaq mümkün edi. Hunnular zamanında olmaq mümkün edi ve büyük ihtimal ile bar edi diye bilem, çünki hunnularda böyle bir yazı olğanını endi aman-aman isbatlanğan dep ayta bilemiz, yani. Ve Köktürkler zamanında mıtlaqa bar edi, endi deyim, yani, olmaq mümkün değil, mıtlaqa bar edi. Qıpçaqlar zamanında ise, ondan soñ, demek, Köktürklerden soñ Hazar zamanında mıtlaqa bar edi. Bulğarlar bar edi mında Qırımda, olarnıñ arasında mıtlaqa bar edi bu Köktürk yazısı. Ve büyük ihtimal ile Qıpçaqlar zamanında da bu Köktürk yazısı qullanılmağa devam ete edi. Ne vaqıtqace devam etti? Elbette, Qıpçaqlarnıñ bir qısmı hristianlıqnı qabul etmegence. Biz bilemiz, yani, qıpçaqlarnıñ bir qısmı hristianlıqnı qabul etti. Bunı, misal içün, İbn Battutta yaza, ya. O, Sudaqqa kele ve Sudaqtan çıqa, a, yoq, o, bağışlañız, Keriçke kele, soñ Keriçke, Keriçten Sudaqqace arabanen kete ve bu arabanı aydağan kim? Bir hristian adamı, qıpçaq. Meraqlı şey yani. Bir qıpçaq hristian oldı ve aynı zamanda o soñundan kele Eski Qırımda, Qırımğa ve Eski Qırımda bir grek, yani bir yunan Qurannı oquy. Qurannı oquy ve oquğan da dey, İbn Battuta dey, o yahşı, pek yahşı oquy, yalıñız dey, q yerine er yerde h dey. Yani bir Muzafferuddin degen bir şeyh bar edi dey, o Qurannı o qadar güzel oquy, amma q yerine er yerde h dey. Ya bizde aytalar ya, qaşıq, qaşıq diyen, qaşıq diyen. O dey, qı yerinde er yerde h dey. Men onıñ yanına keldim, soradım, deyim, ne içün sen öyle oquysıñ? Soñ o maña añlattı, dedi, bu, demek, yaqında bu özü yunan olğanını añlattı ve yaqında öyle bir islâm dinini qabul etkenini. Yani, onıñ içün Qırımda türlü-türlü şeyler ola edi. Deycegim, qıpçaqlar hristianlıqnı qabul etken soñ, elbette, köktürk yazısını terk ete bile ediler. Ve özümniñ endi öz teessuratlarımnı da aytayım, bir vaqıtları bir vesiqalı filmni körgen edim ve anda Keriçte bir qobanı köstergen ediler ve qobanıñ duvarında böyle bir köktürk yazıları bar edi. Bunı özüm körgen edim. Yani bu meseleni mıtlaqa ögrenmek kerek. Demek, eñ eski yazımız, qıpçaqlar zamanına qadar belki qullanılğan yazı, köktürk yazısı edi bizde, bizim taraflarda böyle aytayıq, bizim ecdatlarımız Qırımtatar halqı olmasa bile, bizim ecdatlarımız onı qullandı. Ekinci yazı çeşiti bizde uyğur yazısı edi ve onıñ yanında da 1261 senesinden başlap arap yazısı qullanılıp başladı. Ne içün qullanılıp başladı? Berke han, Batu hannıñ qardaşı, doğmuş qardaşı, Cuçi hannıñ oğlu, islâm dinini qabul etti özü ve devlet dini yaptı. Ve evelden eger hanlar uyğur bağşılarını çağırsalar yazmaq içün, yazı yazmaq içün, mektüpler yazmaq içün, ondan soñ başladılar. Horezmde musulmanlarnı çağırmağa. Horezm musulmanları amma o zaman endi arap yazısını da qullana ediler, aslında fars yazısını daa doğrusı, ve bu bu mevzuda biz kelecek derste laf etermiz. Eger sualleriniz olsa, buyurıñ. Çoq sağ oluñız, Nariman oca. Siz de çoq sağ oluñız. Eger sizge, sizler içün faydalı olğan olsam, men pek memnün olacağım. Sağ oluñız. Alla razı olsun, ocam.